Le tuni ah Pastor Ni, Mirang a si le cu Pastor Appreciation Day an ti. Cu ziang le pastor lo tla in caan hmang sawn sehla, pastor an forh duhmi le an fial duhmi tete tla in sim in ka ti in nun tla in sim sial ciamco sehla, kaih sawn men ding nan ka ti. Kannih fellowship hi mah ni ah khan kha ziang le mah cio caan hman deuh vekin kan feh i, hmaikum lam cu ziangtin ham kan rel tlang ding i, mah ni mah lala ding cu mah le mah thuah tawk hi cu har deuh i maw kan dim aw deuh cu. Cunah kha tuihsun ah ziang le hiti thupi ka run hril i, kum khat ah in ni hleice kan hmanmi um i, cucu kan fellowship in nubu lam tla a hleice in ni an hmang, cun nauhak lam, CE lam tla a hleice in an hmang, cun mino tla a si kha kan, cun Father's Day ti pawl, Mother's Day ti pawl kha kan hmang i, cunah pa lam tla siseh, thuforhnak a um, nu lam tla siseh, a phunphun kha forhnak a um i, tuni kha pastor lawng si loin thlarau lam hruaitu ti zawng in, pabu lam, EC lam siseh, cun nu lam khal siseh, mino a hleice in kan fellowship a yai kan sim a si le, bupi lam kan um, nubu kan um, mino kan um, cun nauhak Sunday school kan um i, cun hla hruaitu le music lam umtu tiin kan i fellowship kha feh deuh kan si tikah, cumi a hruaitu hmuahhmuah kha pastor sin kan von uap ding i, a hleice in a hlawhtlingmi thlarau lam hruaitu timi kha tuihsun ah thupi kan run ta duhmi si. Cunah sim ding tampi a um i, keimah tla tampi kha timhlamhmi cu ka nei ko nan ziang ka si le a tawi zawng tein rel kan tum ding i, Pathian thu siarnak kan run nei ta ding i, hmaisa ah Kuatkhat Piter bung 5, cang 3 cang 4 ti kha kan ngan i, cang 1nak sin kan thu fiang theinak dingah ka von thawk ding i, cang 1nak in cang 4 tiang a sau lo pa hming te ka von siar lo pei. Kawhhran upa pawl, kei khal kawhhran upa ka si ve i, zaangfah ka lo dil. Khrih tuarnak a hmutu ka si i, a lang dingmi sunlawinak khal a ṭawmtu dingmi ka si ruangah ka lo dil a si. Pathian ih a lo pekmi tuurual khaltu si uh. Nuarphai a khaltu si loin Pathian ih duhnak bangtukin thinlung thote ih a khaltu si uh. Hna nan ṭuan tikah hlawhman ngah duh ruangah si loin duhnak taktak thawn ṭuan sawn uh. Nanmah ih kilkhawi dingmi, kilkhawi ding ih retmi tuurual kha a uk in uk tum hlah uh. An zohṭhim dingin nung sawn uh. Cule tuukhal Bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi Bawi sunglawi nan ngah ding. Hitawkah von duhmi hleice cu cang 3 le cang 4 a si. Nannih, nanmah ih, sorry, nanmah ih kilkhawi ding ih retmi tuurual kha a uk in uk tum hlah uh. An zohṭhim dingin nung sawn uh. Cule tuukhal Bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi Bawi sunglawi nan ngah ding. Thu thianghlim kan siarmi kan zate nunnak Pathian in thluasuah in pe cio seh. Amen. Amen. Sile Pathian thu ah kan lut cih mai ding ih kan thu sungah leitlun ih hruaitu le thlarau lam hruaitu hi kan hmang aw lonak tampi um ih, cumi cu kan sim cawk lo ding ih tampi um ih, cunah pakhat te hitawkah ka von tarlang duhmi cu leitlun hruaitu, politician kan ti cu, leilung dan ih a hruaitu pawl le thlarau lam dan ih a hruaitu pawl hi kan dinhmun le kan sinak le hna kan ṭuan dan ding tla hi a bang. Cunah leilung tlun hruaitu pawl cu a tlangpi thu in kan zoh asile, mah le mah rinsan awknak a neimi, thiamnak a neimi, lennak a phunphun asilole mi zohsohmi si lo ahcun Leidan ah cun mipi hruai thei. Anmah lamah khan quality a yiachin kha an neih lo si le, hruaimi pawl in kha hruaitu pawl kha kan ṭihzah thei lo. Curuangah mah le mah tawlrang kan sim a si le, rinsan awknak a neimi, a yiachin neimi si kha leilung tlun hruai awknak ah hruaitu pawl ih an neih a ṭul. A yiachin nei lomi hruai awk. Sihmanhsehlaw tawkah kannih thlarau lam hruaitu pawl cun mah le mah rinsan ding kan si. Mah le mah rinsan aw ding si loin kan rinsan dingmi cu a pakhatnak zo si kan ti si le, amah kan Pathian lawlaw. Ziang kan ti si le, Pathian hna kan ṭuannak ahcun zohman Pathian ṭuan ah a tlamtling, a fel famkim, a thiam, a ti thei timi zohman kan um lo. Amah Pathian ih leidan a hruaitu kan si ko nain, amah Pathian lala ih hruai cawk ṭul hlir kan si. Curuangah Pathian lawnglawng hi thlarau lam hruaitu pawl cu kan rinsan. Mosi tla kha kan zoh a si le a nunnak kha Baibal mithiam pawl in Mosi hi hruaitu ropi an timi a si. A hruaimi kha a tingte lo. Cucu hruaitu sunglawi, hruaitu ropi a si. Sihmanhsehlaw a nunnak kan zoh ve a si le cu a cak maw, thil a ti thei maw, amah lamah a famkim maw kan ti si le a famkim ce lamlam. Amalek ral an do tik khalah khan a ban a phar ih, cutikah ban a phar thei sung cu Israel ram in ral pawl an len. Cutikah minung a si vekin kha a tlamtlin lonak a hung lang ih a kut kha kham thei a si. Curuangah Pathian in a kut kha kham thei a si. Pathian in kham lo dingin tuah khal a tum cuang lo. A kut a kham ih a kut a von thlah, a von zoi deuh tikah an ral pawl rak nuai lala, an neh sal lala, a von ṭang ṭengṭo ih kut a von kham tikah a ral pawl neh lala. Sihmanhsehlaw a ral pawl neh thei ding ko Pathian in amah lam kha cakter a tum cuang lo. A netnak kan hmuhmi cu ziang a si ti si le, amah Mosi hrangah colhnak ding lungpi an pe ih cuih lung parah a to ih, cunah a ṭuanpi pawl in Aaron le Hur in a keh le vorh kha a kut kha an pharter cawkmi si ta. Curuangah thlarau lamah cun Pathian kan rennak ah hin hruaitu pawl kan zate in Pathian in famkimter ṭheh tla in ter in tum cuang lo, famkimter ṭheh in tum cuang lo. Cuhnakin Pathian a duhmi sawn cu kan si dan vekvek in Pathian kanmah lam Mosi bangin a kut kha kham lo ding Pathian cu a tum cuang lo. Famkimter hi Pathian a tummi si cuang lo. Sihmanhsehlaw Pathian duh sawnmi cu ziang si kan ti seh. Kanmah lam tlamtlin lo zia, famkim lo zia thei aw ih amah kan rinsan aw mai ding si. Pathian sunglawi seh. Curuangah leitlun lam hruaitu le thlarau lam hruaitu kan danglamnak cu leilung tlun lam hruaitu pawl cun anmah kan rinsan awknak, lennak ah maw, thiamnak ah maw, fimnak ah maw, thazaang ah maw an neih tengteng ṭul. Sihmanhsehlaw thlarau lamah cun a ṭul lo. Amah Pathian a rinsantu kan si, Pathian duhmi si. Timi kha tampi ummi sung pakhat te ka van rel duhmi si sehla. Cunah thlarau lam ih hruaitu hlawhtling kan si theinak dingah Baibal mithiam pawl ih an relmi tla simal lai van lakmi ka nei ih, cucu ramsa ziaza hmangin thlarau lam ih hruaitu hlawhtling kan si theinak dingah hin an nganmi, an simmi, an relmi sung si in ramsa phun li te, chiat hnih chiat thum, a tam sawn cu chiat mal tete kan von la ding ih, cumi ramsa phun li hmangin thlarau lam hruaitu pawl kan hlawhtlin theinak dingah tiin kan von zirh tlang ding ih, a pakhatnak kan Baibal ih kan hmuhmi cu ziang si ti si le, Thufim bung 30 cang 19 kan siar a si le, hitawk kan hmuhmi cu ramsa ziang si ti si le, Thufim bung 30 cang 19 ah muvanlai kan hmu thei. Cule Baibal mithiam pawl in thlarau lam ih hruaitu hlawhtling kan si theinak dingah hin muvanlai nun si in zir ding kan neihmi cu ziang si ti si le, hitawkah Baibal sung ummi ramsa an rak lakmi cu muvanlai si. Muvanlai cun ziang a nei ti si le, mithmuh theinak kha famkim a nei. Mithmuh theinak famkim a si lo le, mithmuhnak kha ṭha ngaingai, khuaconnak ṭha kha hi ramsa muvanlai in nei thei a si. Cun a hrekkhat cu thlarau lam hruaitu kan von si ih, fellowship a si le kawhhran dang kan von hruai tikah hin famkim zet ih khuaconnak kan nei thiam lo ṭheu ih, mi tampi cu an sim an rel bangin lamnaite lawng kan hmu thei. Lamnaite a hmu theimi kan um ih, cumi cu lamnaite tiang lawng khua a cuan theimi. Tahṭhimnak ah hmun hlapi fellowship a si lo le kawhhran maw, thlarau lam ih kan ṭhanso theinak dingah khuahla cuan thei lo. Naite vial thil a thleng zomi le a cang zomi ih si lawng ih si thiam an um. Khami kha a ṭul lo cu si lo nain khami lawng a si le a famkim lo. Hrekkhat cu thil kan tonmi ihsin cumi hnu ih zir thiam kan um. Cumi cu a ṭha, sihmanhsehla a tawk lo. Cun a pahnihnak ah cun lamhlapi lawnglawng a hmu thiam kha an um ih, thinlung khuaruahnak, sikui in a phunphun nei si hmailam hrangah ziangtivekin fellowship kan feh a si lo le, ziangtivekin kawhhran kan rak hruai awk tikah kan hlawhtling, kan hlawhsam, kan hruai awk dan hi a fuh maw fuh lo ti ih tuituah rero zomi kha cuan thiam nawn lo kan um lala. Mai thinlung duhnak hi na tak sikui in vek ih thu rel mai, hruai tum mai kha a um ti si. Curuangah lamhlapi lawng kan cuan ih thil a cang rero mi naite kha kan ton rero mi kha kan zoh thiam lo si le a famkim cuang. Cun a pathumnak ah cun ziang a si ti si le, keh le vorh. Tui a cang rero mi zoh a ṭul. Cun hmun hlapi vision khuaconnak ta zat kan neih a ṭul. Cu lawng si lo in ziang a si ti si le kan keh le kan vorh ah kan fellowship a ia ih kan zoh si le kan Kawlram lamah tla missionary tla thlahmi kan nei. Hmun hlapi ah thlahmi nei rero si. Mah fellowship sungah thlarau lam dinhmun ziang vek an si. Kan member hi thlarau lamah ziangtivek dinhmun an um ti, mah kiang le kap keh le vorh zoh lem lo ih cumi pawl kan pakhat ih hmun hla ser ciamco ve. Khami kha a famkim lo a si. Cun a pahnihnak ah cun ziang si ti si le, muvanlai cu a mit a ṭha tuk ih a kil kip in a zoh thei ṭheh. Cucu hruaitu thlarau lamah hlawhtling kan si theinak dingah muvanlai mit vekin khuaconnak ṭha kha a kil kip kha kan neih thei a ṭul a si timi kha mithiam pawl sim le relmi le muvanlai mit si in hruaitu hlawhtling kan si theinak ding an sim ṭheu a si. Curuangah tui a cang rero laimi kan zoh ṭul, vision ṭha kan fellowship member pawl hrangah hmailam caan ah kan neihsak a ṭul. Cun kanmah sungah ziangtivek piahtana kan keh le kan vorh ah ziangmi a thleng, thlarau lamah rundamnak co hrih lo tla an um maw ti ih mah le mah kan a phah, mah le mah zoh phah, cun hmun hla zoh phah, cun thil a cang rero mi, kan tuah rero mi khi feedback kha zoh thiam ringring mai. Cuti a kil kip ih khuaconnak ṭha kan neih kha thlarau lam hlawhtlinnak kan hmu theinak a si timi kha pakhatnak a si duh a si. Ka sel kan feh zungzo ding ih a pahnihnak ah Thufim bung 30 cang 25 kan zoh si le, hitawk ah kan Baibal ramsa pakhat tein simmi cu kan cawm dingmi ah zumtu kan nunnak ah si ko nain a hleice in thlarau lam hruaitu pawl in hlawhtlinnak kan hmuh theinak dingah ziangmi kan cawm tuk ti si le, sihte nun a si. Thlarau lam hruaitu pawl in sihte nun ihsin kan cawn thei dingmi cu pahnih tein ka von rel ding ih, a pakhatnak ah cun sihte pawl hi pehtlaih awknak ṭha an nei. Sihte khi ziang kan ti ding, thil pakhat hitawk ah thil thummi tla pakhat in a hmu a si le a rualpi kha direct in a sim cih, a rualpi pawl kha thu a than cih. Kha in communication timi pehtlaih awknak kha felfai zet si te cun le tu pakhat in thil a hmuhmi kha a sim thei lo i an zate in an ra bur khawm i sathir an lungthim dah an hmu a si le cutin ṭang rual in an zawn ṭheu. Curuangah thlarau lam i hna kan ṭuan tlangnak ding khal a thupi zetmi cu pehtlaih awknak ṭha hi thupi ngaingai. Voikhat cu sungkua a ṭong a ṭong dah lem lo, ṭong mal tuk sungkua an um i cucu ṭong lem lo khal an, cui ṭong lo hmanah cu cangvaih dah hi zo i khati thlun awk a si. Nazi 12 lak hrawngah sun rawl an ei ṭheu i cucu 12 kim cuahco thlang. Cutikah pehtlaih awknak kha nei dah lem lo, ṭong lem lo kan si tikah pa bik kha zun pah ti si cu. A zun pah i ka ti, thlang lam i zun thawh ding a feh kha sun rawl ei cu hmang an ti, pa bik zun thawh ding kha nupi fanau pawl an thlun hmun lo ti cu maw? Cu pa bik zun thawh ding kal kha pehtlaih awknak a ṭhat lo cun rawl ei ding an ruat men cu. Cucaah ṭuan tlangnak ṭha, pehtlaih awknak ṭha hi hruaitu cun kan neih tengteng tu. Kan i fellowship tla a hleice in EC kan lo si le lungawi um zet. Thil pakhat a thleng a si le kanmah group te kan neihmi ah tu an san kha cu kan von rel a si le pehtlaih awknak online te phone in siseh, cun group tla tuah in Messenger ah cun WhatsApp tla in kan tuah i tlunmi tete he kan von sim aw duak ti aw. Cun fellowship member zate kan zoh si le aw, mi kai thei um si lo. Aw, cun ruat hri hlah uh ti vek tla kha pehtlaih awknak ṭha le kha thupi tuk si. Cu lo a si le cu kan tuah lo dingmi tla kan tuah thei, kan tuah dingmi tla kan tuah ngah lo thei. Cumi cu pehtlaih awknak ṭha kan neih a si. Cun cui pehtlaih awknak ṭha i a suaktermi cu sihte nunnak kan zoh si le pahnihnak kan hmu theimi cu lungrualnak si. Pehtlaih awknak ṭha, communication ṭha kan neih ta lo cun lungrual hi har ngaingai. Thil tawk ah pakhat in rak tuah ding si lo. Kei in sim lo, keimah te rak tuah men hi kan phur thei lo. Thil fate bik in a tum bik tiang tal kha pehtlaih aw i kan von sim aw hlerh lo tikah khan lungrualnak a suak i phurnak a suak. Khakha thlarau lam hruaitu pawl i kan neih tengteng dingmi pehtlaih awknak a si. Cumi pehtlaih awknak kha cun lungrualnak a suak. Curuangah kan lungrual hnu cun kan i fellowship tla kan cangvaih dan tete kan von zoh si le nikum lamah tla Jubilee tla kan hmang thei. Leidan kan tam tuk lo nain sihmanhsehlaw kan lungrual phot cun an sim ṭheu bangin lungrual cu cahnak a si an ti tikah kan lungrual phot i hiti zat kha kan pehtlaih awknak a ṭha i kan lungrual phot cun kan tumtahmi Pathian zat kan tuah thei so. Pathian sunglawi seh. Amen. Curuangah pehtlaih awknak ṭha timi hruaitu thlarau lam hruaitu pawl kha a thupi tukmi si. Kha pahnihnak si sehla, pathumnak ka von thei si le ding i, pathumnak ahcun Thufim bung 30 thotho kha tawk kan hmuh theimi cu kiosa si. Hi tawk kan hmuh theimi cu kiosa. Kiosa nun ihsi in hruaitu pawl i, thlarau lam hruaitu pawl i kan neih dingmi le kan zir dingmi cu ziang si ti si le, kiosa cun a cahnak, a thazaang kha a hmang thiam. Cui a cahnak thazaang hmangin a duhmi, a ei duhmi ramsa pakhat kha a rak bawm i, cumi a cahnak hmangin a rak nei i, a cahnak hmangin a rak ei hnak ṭheu. Curuangah hruaitu pawl hi famkim thluh cu kan si lo nain Pathian in talent pekmi a si lo le thlarau laksawng pekmi in neih cio tikah kanmah le zawn cio ah hin mi i bang lomi le mi i tluk lomi thil ti theinak cahnak kan nei cio ah kan cahnak le kan thil ti theinak lawngte a bang lo le cahnak zawnte kan nei cio. Cumi kan cahnak zawnte hi kan hman thiam ṭul. Hi tawk lamah music tuk rak thiam an um, tawk ah ziangkhat in hlasak rak thiam an um. Hi tawk ah a phunphun in sim le phuan kan thiam lo hmanah a ṭuan lam zawng rak um peuh thei zawng a phunphun phunphun tuah ṭuan hmanah kan thiammi tla. Cunah kanmah le zawn cio in cahnak kan nei kan theih ding. Cuih cahnak kan neihmi cio kha mi kan va nehnak a si lo le, mi an cahnak zawn ih kan cah lo tikah, mi vekin kei cu ka ti thei lo, sermon tla ka thiam lo ti in thanau men lo in, kanmah ih cahnak zawn cio kha dinsuahpi sawn a si. Cutin kan zate kan cahnak cio kha kan rak thawh khawm ding ih cutin Pathian hrang ṭuan ding a si. Kiosa a cahnak thil ti theinak kha a thei fiang ih cutin rannung khal kha a dawi a zawn cutin a nehnem ṭheu. Curuangah a cahnak kha a fiang. Cun a pahnihnak kan zir leh theimi cu Kiosa cu ziang si ti si le, cuvek cahnak le thil ti theinak kha a neihmi a theih ruangah a ral a ṭha. Curuangah caan tampi ah thlarau lam hruaitu pawl kan ralṭhat caan a um ṭul. Cucu thil ṭha lo, thil dik lo ah si lo. Pathian thu ah le Pathian thu vek kan dinnak dingah le thil ṭha a dingmi le kan fellowship hrangin thil ṭha ding, kan member pawl hrang thil ṭha ding a si phot ahcun caan tampi ah mi hmaisong lo deuh caan tla um ṭul ve. Mi soisel tuk tla kha kan ṭih lo caan tla kha a um caan ṭul ve. Cule minung mithmai lawnglawng kan zoh ih mi lawm lawnglawng kan duh khal si le a dik lonak um. Cunah kan dinpimi le himi ka tuah dingmi kan fellowship hrang thil ṭha le ṭhansonak ding a si maw, thudik a si maw, Pathian thu thawn a mil aw maw ti sawn kha kan zoh ding. Cumi a mil aw phot a si ahcun cuih kan tumtahmi cu ralṭha zetin a tum caan ah mi in soisel ko seh, thil ṭha a si ahcun ralṭha zetin lungsim lo in kan tuah ding a si timi kha Kiosa nun ihsin pahnihnak ka rak sim duhmi si. Cun a palinak le pahnihnak ah ka rak sim duhmi cu himi hi Bible tui ziang kan ti ding, Chin Standard lamah tla um lo tla si thei men ih hitawk hi King James Bible ummi si. Cucu hitawk ah puithiam hnaṭuannak bung 11 cang 29 kha zoh la a um lo um men thei Bible ah maw um lo mi Bible version kha bang lo. Hitawk ih kan hmuhmi cu puithiam hnaṭuannak bung 11 cang 29 ah cungkhen timi kan hmu thei. Cun cungkhen nun ihsin kha thlarau lam hruaitu pawl hin zir ding kan nei ve. Amah cu zam a fum zet nain, a cak lo zet nain, cumi lak sung ihsin kan neih dingmi cu ziang si ti si le a pakhatnak ah a zam a fum zet nain hi cungkhen hi tumtahnak fiangfel tak a nei ṭheu. Cungkhen maw? Curuangah thinlung rang tuk pawl, zammuang tuk cungkhen pawl hi thil an ruat, an ruat ih fumfe zet ih an tuahmi hi an bal lai. Thinlung rang rang vo vo pawl cu thil ṭha kan tuah caan tla tam, cule kan bal caan tla rak tam ve lai. Cungkhen cun tivuk vonnak tuan dah le thu kha nuam ngai te a ruat, a ruat, a ruat ih cutin thu ṭha a rak suak. Cubangin kannih khal cungkhen ih zia a nunzia kan lak dingmi cu thlarau lam kan ṭhanso theinak ah hruaitu pawl hin member kan ṭhanso theinak dingah thu hi tivuk vo ih kan phuah lo caan fum deuh le fumfe zet ih kan goal kha ṭha te kan zoh caan caan tampi ṭul. Cun meeting nak kan von neih tete khalah hi lai kan relmi agenda kan neihmi te hi kan phurnak men ih kan phurmi maw si maw? Pathian sunlawinak dingah te himi te hi a tel ban ban lo ti kha kan von ruah chinchin ṭul. Kan von ruah ruah. Cutin tivuk vo lo ding thu kha sau deuh ih cungkhen vei kan ruah caan ṭul timi kha pakhatnak si. A pahnihnak ah cun ziang si ti si le kan sim ringring ṭheu bangin cungkhen cun cuti tumtahnak fumfe zet a neih hnu cun tumruhnak a nei. Amah hi a cak lo nain kan theih cio bangin kha sabet le cungkhen tlan an zuam aw ti aw. Sabet cu vuk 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 ti a tlan ih a cak pa a ti dai kha. Cutin a rak it men. Sihmanhsehlaw cungkhen cun a tummi pangai kha felfai tein a theih ruangah, aw, himi ka pangai hi ka thlen ngah lai hlan lo aw, ti thinlung. Kawl a si le cu zuai thinlung maw? Tumtahnak fel zet nei kha a cah lo zia ka thei aw, cawl men lo in. Mi bangin a ti thei lo, mi bangin a feh cak thei lo a si hmanah thinlung khauh zet, thinlung tumtahnak beidong lo tein a feh, a feh tikah a netnak ah cun sabet hnakin cungkhen in laksawng a ngah, a tumtahnak hmun a thleng. sawn ti kan rak zir zo bangin zumtu thlarau lam hruaitu pawl hin cui tumtahnak fel zet nuam ngaite kan ruahsuakmi kha kan feh kha hmanhmawh ciamco tla ngah lo men thei. Kan tumtahnak vekin mi tla in in aa nen ci lo men thei. Cumi kha thil ṭha ti kan hmuhmi hi cu zuai nei in thinlung khauh zet nei in, tumtahnak fel zet nei in, thinlung sau zet nei in, hmailam ah kan nor vivo ti kha hitawkah cungkhen ihsin kan zir theimi si. Curuangah tuini ah ramsa phunli hmangin thlarau lam hruaitu pawl in hruaitu hlawhtling kan si theinak dingah himi pawl mizia hmangin tuini ah thazaang kan pek theimi sisehla, Thu Thianghlim kan siarmi siseh, thazaang kan pek awkmi tla kan zate in Pathian in thluasuah pek siseh. Amen. Kan tik lungawi.